Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, video añár báfete. Ere hodún hodún bái, ende hoódde lorai bon ói zargói, lorai kán óiye. Aijja gura din bór lorai soler, Iranor torfóttu no jowabi hámela gorer. Iranor mazé yó zodi beci boro boro strike ókkol gorer, beci boro boro hámela ókkol gorer de dahá zar Iranor mazé yó. Ar zin boro boro Israel asé, Amerikar asé, tarár torfóttu no zodi endilla statement ókkol der de, muúmikká aró dhoóñr iya gorer de endilla hámela tini aró dhoóñr gori hámela goribálla buli ita toiyari gori endilla hámela gori umen hoi baade statement ókkol der. Te ere kessú bái ende hoódde lorai bon ói zargói, lorai bon ói zargói, aijja Iranor torfóttu endilla kessú hámela no gorer hoór. Aijja yó ziba giya Kuwait asé, Kuwaitor mazé aijja hámela goijje, Dubair mazé yó hámela goijje. Ehón aijja 1 gonta no óibo, 1 gonta 2 gonta óibo de, becor mazé ziba Saudi Arab mazé, Saudi Arab mazé Amerikanor ziba embassy asé, embassy mazé hámela goijje de. Amerikanor embassy mazé aijja yó zodi Iranor torfóttu hámela goijje, Iranor torfóttu drone hámela goijje. Ere beci, beci drone ruki felle, ki agara felle, defense system asé, defense system e usi felle. Ar diyan drone zai baade zodi embassy mazé lagge goi de, tuáñra dahó ki gori ar video diyum, tuáñra só aijja yó hondilla gori beci Iranor mazé beci hámela goijje. Agottú tuáñra só Saudi Arab mazé ziba Amerikanor embassy asé, embassy mazé hámela goijje diyan. Video gán só tuáñra. Te bái, lorai ehón bon óibar honó nam zikir nai, lorai beci zeto zeto hotornak ói zargói, beci beci, beci hóraf ói zargói zeto zeto. Ar yar agottú ziba lorai iba 12 dinor mazé ceasefire ói giyé, ehón iba ceasefire aijjó honó dahótti endilla ceasefire nam nai. Ceasefire goribo en hoi baade endilla honó ekkán sói statement endilla nai nela aijjó. Te lorai iba dini daiyór torfóttu endilla statement de, lorai ya hámela goijje de, yattú dhoóñr hámela goijje. En hoi baade Amerikar torfóttu, tarár torfóttu no endilla statement der. Iranor torfóttu no hoódde ki lorai iba añára cúru goijjí de no, Amerikane cúru goijjé de Israelolla buli. Ar gura Middle East or mazé, gura Arob decor mazé oin dóribo, Middle East or mazé oin dóribo, en hoiyé añára zodi Iranor mazé kessú ekkán zodi gura dhoóñr hámela goijjé en hoilé. Te yar zodi Middle East or mazé oin dóre, Middle East or mazé zodi aga gura oin dóre de añára kessú dekí. Ehón lorai lumma bon no, maincé ere añára hodún bái ende hoódde lorai hom giyé, aijja hom hámela goijjé. Endilla no, hodún ítara mal ókkol intercept gorer ar hodún hámela gorer, inor mazé pura process dile diyo. Kintu aijja din ibar mazé hoódde Kotoror mazé, Dubair mazé, Behrenor mazé, Saudi Arabor mazé hoódde fottí zagar mazé Iranor torfóttu hoódde hámela goijjé. Ar Iranor mazé beci hámela goijjé. Iranor mazé ehón becor mazé 1 gonta buli 1 gontar live or mazé mui saiyum de. So, tuáñra video gán só Iranor mazé hondilla gori Israelor torfóttu, Amerikar torfóttu hámela goijjé diyan. غارات تستهدف مدينة صيدا. Beci hóraf ói zargói lorai iba, ehón gura Middle East or mazé, gura Middle East, malor dam, cúnar dam, telor dam, inor dam bari zargói, endilla ziba Hormuz hoór, ziba Iranor mazé ziba border asé, tel ókkol aza gore de Hormuz asé, de Hormuz iyanor de Iranor torfóttu official ziba Iranor commander asé, ziba armyr boro asé, ibar torfóttu elan gori di de ki, ziba Hormuz asé, Hormuz ziba mal samana aza gore dorja, ibar de bon gori di felle, iba furafuri bon gori di felle, en hoi baade Iranor torfóttu elan gori diye. Gura Europe dece, tarfore Cina foijjonto, Cina decot de request goijje Iranore, mane Hormuz diyan bon goribolla buli. Kintu aijja official Iranor ziba boro asé, ibar torfóttu official gori elan gori di baade, mane Hormuz diyan gura fek gori felle, gura bon gori felle Hormuz diyan. Ehón lorai iba muúmikká aró baribar asé de, homer de nai. Beggúne dua goriba Iranolla. Ere ehón ocánti lage de kiyan hoile, ziba Amerikan asé, Amerikan edde Israelor fáñti zin Arob dec asé, Arob dec in mili baade Iranoré hámela goribo hoódde, Iranor mazé jowabi hámela goribo hoódde, yián ekkán beci fúnte ocánti lage. Añára bái ende kiyólla inor live hoódde no bana fon óibo, añí ham horosolla banai no fari. Ei hísafe añára bái ende hodún hóbor fúni baade ítara ar maincóre sóbut no dahár hondilla gori Iranoré hámela gorer. Ar Irane yó hondilla hámela gorer giyar mazé. zendilla Arob decór mazé Amerikanor zin base ókkol asé, army zaga ókkol asé, inore ekkán ekkán tuwai tuwai, ekkán ekkán tuwai tuwai, endilla base ottú zai baade hotelot táke de endilla hotelor mazé do hámela goijjé de asé Iranor torfóttu. Iranore yó beci hámela gore, Iranottú beci luksan ór. Kintu Irane yó zodi luksan in hái baade Iranor torfóttu yó jowabi hámela gorer. Lorai luma bonno, lorai beci hotornak, beci aró muúmikká aró beci hóraf ói zargói. Ar dini dair torfóttu statement de muúmikká aró mani hóraf gorí aró hámela goijjum, jowab diyum hoi baade giya gorer. Jowab ókkol de, statement ókkol de, lorai luma bonno. Beggúne dua goriba Iranolla buli, ar Arob dec inore Allaye dilor mazé hedayet di baade mani Iranore hámela no goribálla buli. Kiyólla hoile Irane howan zaga loi loribo, howan zaga loi lorai goribo Irane. Iran ehón, Iran hoddé iyane bana ekkán decór átiyar, ekkán decór átiyar, itara nizor nize átiyar bana nize process gori baade itara giya goredde. Itarattú óilde gura Yurop dece átiyar der hoile Iranottú hámaká átiyar homi aibo, en hísabe Iranor jowab. Ekká sullu óile Iranor torfóttu óilde hámela gorer, Iranor torfóttu óilde jowabi hámela gorer. Ar endilla Irane zodi 10cán maille, itara zodi añctó ruki fare hoile óilde diyan foredde asé óilde. Diyan iyanor zoriya gura toba ói zargói, gura jannat foijja namma zoli sai sai zargói. Aijja zodi Israilore eçe hámela goijje, Israilore eçe hámela goijje, tuáñra bari mikká video so. Israilore eçe zodi aijja hámela goijje, aijja hono Iranor torfóttu hono hom no gore lorai, jowabi hámela zodi beci goijje. Fottí ekkán zagar mazé Iranore zedún airbase estemal gorí baade Iranor mazé hámela goijje, edún airbase or mazé zodi edún Amerikanor zagar mazé zodi Iranor torfóttu no jowabi hámela haille goijje, aijja gorat asé zodi. So, hor mili 1 gonta aní agor video tuáñra so, Irane ódde Israilor mazé ódde hondilla gorí hámela goijje, Israilor mazé zai baade ódde Israilore zai, ati bum foijje ódde, missile foijje, ar Israilore. Tuáñra ekká video Israilore aijja hondilla gorí hámela goijje, Iranor torfóttu jowabi hámela so tuáñra goijje. Leave from there, leave from there. Leave from there. Cúndor gorí no hoór, ar cúndor gorí news no tuler, in fúni baade, in sai baade bicóy keén lage, in sai baade time niyalai baade video ba banai. Ere lorai ibá ehón thámibar nái, lorai dini torfóttu aró muúmikká hotornak ói zargói, Iranor mazé beci hámela gore Iranor mazé. Añára beggúne hoi fari Israil Amerikanor bum in hondilla de, missile in hondilla de. Miri indilla ettór gór ókkol indilla konkor dhaile fán gura gura ba fattór ói zagói de indilla. Ettór kuthá ókkolore maille gura faní zagói. Ehónor time mazé beci uçú sul fottí ekzone dua goriba. Añára musolman beggún uggúa ói baade, añára musolman ek sul ói baade táki faribálla beggúne dua goriba. Ar Iranolla dua goriba, Iran hoddé ibá duniyar mazé ehón ekzonniya ek sira ói giyé ehón Iran hoddé yián. Iranore honikka guhánor mazé ai baade honikkare, honikkaye modot goredde nái. Zodi indilla muk zobani tura support gore hoile hozzon duzone goille goredde. Guhánor mazé ai baade honikkaye Iranore modot goredde nái. Iran ekzonniya zalim in loi, indilla gunagar in loi, sting file or mazé nam asé de indilla manúic in loi. Iran ekzone bela lorai goredde, Iranor fáñti honikka guhánor mazé ar manúic nái. Beggúne dua goriba Iranolla báiyain, ar lorai hoddé ibár mazé hámaká zan hoddé beci zagói. Beggúne dua goriba Iranolla buli, lorai gán sót táite, thámi zaibar lagói, lorai gán sót táite boni zaibar lagói.